proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Kumablawak kada kayo amin, kakabsat ko agdengdengag iti dito nga radio station, iti dito nga oras ti malam. Madaydayaw ni Apo Diyos agsipod tanaaddan tayo manen iti gundaway nga agkakadwa iti tangatang. Kahit inanamaek nga adda kayo iti kasasaad nga naimbag unay, natal na, kadag iti kapanunutan, kadag iti puspuso yo. Tapno iti kastama minsan manen kakabsat ko nga agbibinnadang tayo nga mga dal kadagitoy na pateg-unay nga maipapan iti pannaka kita tayo ken pannakaamiris tayo iti kinapudno ti pammati. Kastamet nga kablaawak dagiti bumibisikleta iti sa dinuman nga disso. Ada kayo nga kadkaduak nga agdisbisikleta. Kablaawan kayo, itutuloy tayo kakabsat ti mangwatwat kadagiti bagbagi tayo tapno agtali na ed ti salunat tayo, pigsa tayo, kenregta tayo, ket sapela kumata makikadwa kayo met kanyak kadagito yung oras, iti panangipabulod yo, iti gundaway yo, ito yung kabsat yo. Siyak to yung kabsat yo, iti tangatang Mario Iyadaw. Ket iti kasakbayan tinte panagpatpatuloy kakabsat, dawatek kada kayo ti panagtamed, iti pagbiit, agkararag tayo kanya po Diyos. Amaming adakat sa dilangit. Iti dayto nga gundaway, iti malem o Diyos mi, awagan mi tinasantuan anagan mo. Ket denggem ka di ama, ken ipateg mo ka di, dagiti dawdawat mi, ken kiddaw ken ka, agraman panagyaman mi. Tayti maminsan manen apo, da kaming agkakabsat iti tangatang, daydayawen da ka kanidaydayaw da ka manen, gapu kadagiti panangadal mi iti nasantuan nga librom. Dawaten mi ken kaama ti talinaay kadagiti puso ken panunot mi. Ket itdem ti Espiritu Santom isu nga mga ipaawat kada kami kadagitoy nga banbanag nga inkam adalen kastamet ti panangidalan kada kami ni Apuming Jesus. Tapno digitoy nga adal nga makita mi ama ket saan kami nga matnag iti pannakaalilaw wenno panagdua-dua. Bendisyon nam amin ama dagiti agdengdengeg. Penneken ida ket itdem ti sirib nga nasantuan kadakwada ama. Tapno maawatan da kadi o Dios digitoy nga kaipapanan na. Tapno adda dakdakkel nga pannakaawat da apo ti maipapan iti pammati. Maagyaman kami unay ken ka iti panangdenggeg mo ken panangipateg mo kadagitoy nga dawat mi ken kiddaw ken ka. Tadinawat mi amin ken kadagitoy nga sitataleg kami. Sinanama kami ken si papamati maipuon amin iti napateg. Nasantuan ken man nakabalinanagan ni Apo mi nga Jesus sa nanubot kada kami. Amen. Iti kasakbayan ti patuloy tayo kakabsat
maparaburan tayo iti maysa nga napintas unay nga kanta maidaton iti Apo. Madaydayaw ni Apo Diyos, gapu iti dayjay kanta anay daton. Kakabsat iti daytoy nga gundaway, ti topic ko tayo, ket tilinteg ti pamati parto. Laglagi penyo kakabsat, muna,
part 1. Itata, adda tayo iti part 2. Kaya teksto tayo nga panglukat kakabsat, masarakan di jay. May kadwa nga Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16 kan 17. Hasta iti ko na. Isu amin na surat nga impaltiing ti Diyos. Isumet tinaimbaga pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan, iti kinalinteg. Tapno ti tao ti Diyos, masursuruan kumaanan-anay, kadag iti aramid, nga nasayaat. Apintasunay dito nga teksto kakabsat, Gapuna, nga no kayat tayo, ti masursuruan kadag iti amin, nga nasayaat nga aramid, ken ganwat, masapol nga adda tayo laeng nga kumamang, kadag iti sursurat nga impaltiing ti Diyos. Dito'y kakabsat ko, ulitin tayo mananano, talakayan tayo, wano pagsasaritaan tayo, tilinteg ti pammati. No dakamaten tayo kakabsat, tilinteg ti pammati, maipundo da ito'y kadagiti nasantuan nga bilbilin na. Agsipod ta ti pammati kakabsat, iso da ito'y ti relasyon tayo ken ni Apo Diyos, kat dagiti nasantuan nga bilbilin na, iso da ito'y ti mang patalged, iti panagayat na kada tayo, ken mang patalged met, iti ayat tayo ken kuana, gapo iti pammati tayo. Gapo na, ti sumarunong nga teksto tayo, maawatan tayo kakabsatan na. Iti umuna nga Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 5. Kasto iti kunana. Ngem ti pakaipaayan ti linteg, isu ti ayat ngagtaod iti nadalos a puso, na imbag anakem, ken iti pammati adi balin-balinen. So, iti pammati kakabsat, masapol na unay, dayjay bilin ti Diyos nga mang paneknek. Iti kinadalos ti puso, kinaimbag tinakem, ken iti pammati nga di balin-balinen. No apay nga masapol unay kakabsat ko, tilintag ti pammati, agsipod ngamin ta, adda dayjay makabalin nga mang dadael iti pammati tayo, no saan tayo nga maannadan. Ngayon kayat nang asawan kakabsat ko ni Apo Diyos, iso ti mga nad kada tayo nga talaga. Mga iwan iti dayjay pammati tayo, gapo na nga inted na, dagitoy nga bilbilin na. Ket dagitoy nga bilbilin nga kabsat ko, saan nga basta bilin nga nagtaod itinakem ti tao, wenno no insurat ti tao. Agsipod ta dagitoy nga bilbilin, ni Apo Diyos nga mismo tinang isurat ka dagitoy, kasto iti kunana, kitain tayo kabsatan na. Iti Exodo 31:18, kasto iti kunana kakabsat. Ket inted na ken Moses, idi analpas ti pannakisauna ken kuana ijay rabaw ti bantay Sinai. Dagiti dua ataptapi ti pammaneknek, atapi abato asinuratan ti ramay ti Diyos. Kita nyo kakabsatan na nga, dagitoy nga bilin nga insurat ni Apo Diyos kadagiti dua nga taptapi nga bato, pammaneknek dagitoy. Anya ti paneknekanda? Paneknekanda dagitoy kakabsat, dayjay kinapudno ti pammati. Dayjay kinadalos ti pammati. Ken dayjay nainsangsangayan nga panangipakita ni Apo Diyos kada tayo, iti dayjay ayat na. Itat taday ito nga pammaneknek kakabsat, kaslamay sa nga no datayo kuma, ket addaan tayo kadagiti kukwa, ngem awan ti pammaneknek tayo nga kukwa tayo dayta, so nakurang. Oray dagiti dagdaga tayo, at dagiti pammaneknek nga titulo. Kasdi laeng kakabsat ti karabaw na, ti panangusig iti pammaneknek. Itatangarod kakabsat, daytoy nga pammaneknek, inulit na kada tayo na, patalgadan na iti Exodo matlaang 32, 15 ken 16. Nalawlawag man ti panangibagana dito'y kakabsat. Kat ni Moises, nagsubli kat simmalog iti bantay, asi igam kadagiti dua at taptapi abato ti pammaneknek. Taptapi abato anasuratan da nga agsumbangir. Nasuratan da iti maysa abangir ken iti kasumbangir na.
Ket dagiti taptapi a bato, inaramid ida ti Diyos. Ket ti surat da, sinuratan ti Diyos ana ikitikit kadagiti taptapi a bato. Iti Biblia kakabsat, talo nga surat laeng ti insurat ni Apo Diyos. Umuna nga insurat na, dagitoy na isurat kadagiti dua taptapi ti bato. Dayjay may kadua nga surat, nga naggapukan ko na, dayjay adda ijay libro ni Daniel, kapitulo 5, idi nga panagari ni Balsasar, dayjay kunana, mene tekel o parsin. Ti may katlo kakabsat nga surat ti Diyos, dayjay insurat ni Apo Jesus, idi imparangdaken ko na dayjay babae nga natiliw da nga makikamalala, ngam dijay sa anen nga nabasa. Iti kasta talo laeng, namin talo laeng kakabsat ko nga nagsurat ni Apo Diyos. Kat dagitoy nga sursurat, nakem na dagitoy. Ngarod, maiparangarang ita kakabsatan na nga luktan tayo ti maysa nga dakkel unay nga kaipapanan dayto nga bilin nga maipaay iti pammati. Iti maysa nga paset ti Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ingana ti 6. Alaen tayo kakabsat ti dua nga umuna nga bilin ti Diyos nga maipaay iti pammati. Kunana daytoy nga dagitoy nga teksto, dagitoy ti dakdakamaten na kakabsat. Exodo kapitulo 20, 3, ingana ti 6. Dagitoy ti dua nga umuna nga bilin ti Diyos kakabsat. Dagitoy tatati, o kagen tayo, ken kitain tayo no kasano ti panangipaawat ni Apo Diyos kada tayo kadagitoy. Kunana iti bersikulo 3, awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Verse 4, di ka mga ramid iti maipaayken ka aladawan a kinitikitan, uray anya akatulad ti adday jay nga ato sa dilangit, wenno ti adda iti baba, dito'y daga, wenno ti adda iti danom, iti unag ti daga. Di ka irukno iti bagim kadakwada, wenno pagserbyan ida. Tasyak ni Jehova a Diyos mo, manangimunak a Diyos. Amang ipasarong ka iti kinadakes, dagiti amma, kadagiti anak, iti may katlo, aging iti may kapututan. Ken, mangipaay iti naayat nga asi kadagiti rinibribong agayat kanya, ken mang salimet-met kadagiti bilbilin ko. Usigen tayo dahiti panagkunana kakabsatan na, nga awan sa bali a Diyos mo iti sangok. No apay nga kastoy kakabsat ti inbaga ni Apo Diyos iti umuna nga balikas ti bilin na, adda ngamin kakabsat maysa nga naparsuwa nga nagtarigagay nga umartap ken ni Apo Diyos. Tinarigagayan na ti agbalin akaslaken ni Apo Diyos. Tinarigagayan na nga iso maipadpad ken ni Apo Diyos. Gapu na nga kinunana nga awan sa bali a Diyos mo iti sangok. Kayat na tayo nga pagan na den. Daytoy nga bilin na kakabsat, kayat na nga usigen tayo. No apay nga imbaga na, siya sino dayta nga kayat ni Apo Diyos nga pagannadan tayo. Amumet ni Apo Diyos kakabsat ti kina sukir dayta nga kalaban na, wenno lumaban ken kuana, kaya muna ti kinasikap na, mabalin dayjay ti mga ramid kadagiti na duma-duma nga klase, nga mabalin nga pagdaydayawan dagiti tattao, nga maalilaw na, gapuna nga kinunana metlaeng, di ka mga ramid iti maipaayken ka aladawan na kinitikitan. Urean niya katulad ti adadya nga to, langit, dito'y daga, wano ito yung nagtidaga, kat di ka pagserbyan ida. Iti kasta nga rod kakabsat, ammo niya po Diyos no kasano ti kinatuso ni Satanas. Ammo na no kasano ti kinasikap na nga mga ramid iti alilaw, tapno dagiti tattao, maitebang na, iti panagdaydayaw kenkwana. Kat daytoy, pinaneknekan niya po Diyos agsipod ta, kastoy ngamin nga dati ti kapanunutan ni Satanas. Iti Isayas, kapitulo 14, versikulo 14, kunana ni Satanas, agpangato akto iti kangatuan, dagiti ululep, ipadpad kunto to'y bagik, ken kangatuan. Daytoy kakabsat nga plinano ni Satanas,
Ammo ni Apo Diyos, iso tiga po na nga paganaan na din na tayo. Tapno iti kasta, saan na tayo nga mabalikog, kung saan na tayo nga maisina, iti saklang namot laeng. Gapuna, dayta nga plinano ni Satanas kakabsat, iso tinang ito blak kadagiti aduunay nga mamati, ket nayaw awanda. Gaputa sa anda nga basta masurutan wenno ammo dayjay kinapudno. Iti kasta nasursuro dati agdaydayaw kadagiti adu nga ladladawan. Ladladawan. Adu nga ladladawan. Naduma-dumang ladladawan. Adda babasit, dadakkel, ladladawan ti an animal. No? Kastoy ti kunana. Basahin tayo kakabsatan na. Iti Roma, Kapitulo 1, manipo dito 18. Kitain tayo kakabsat mo niya. Ken kasano ti panangipablaak dito ni Pablo. Kuna nakastoy kakabsat. 18. Tatipungtot ti Diyos maiparangarang manipod langit ang maibusor iti amin a kinadangkok ken kinakillo dagiti tattao. Alappedan dati kinapudno gapo iti kinadakes. Tati panangam mo iti Diyos na lawag kadakwada met. Tati Diyos imparangarang na kadakwada. Ta idinto, 21, versikulo 21. Ta idinto anaamuan dati Diyos, saan da adinay dayaw akas Diyos, di damet nagyaman. No di ket nagtangsit da, kadagiti panangipalpalawag da. Ket nagsipnget tinanengneng a puso da. Versikulo 22. Akon kunada nga mamasirib da, nagbalinda ananengneng. 23. Kat sinuktan da ti dayag ti Diyos adi agrupsa, iti kaasping tiladawan ti tao nga agrupsa. Ganda giti tumatayab, ganda giti an animal ang nagsaka iti upat, ganda giti ulag. Versikulo 24. Gapuna ti Diyos binaybayan na ida kadagiti derep dagiti puspuso da, nga agturong iti kinarugit, tapno maibabain kuma dagiti bagbagida kadakwada mutlaang. 25. Ta sinuktan da ti kinapudno ti Diyos iti ulbod, ket nagdaydayaw da ken nagserserbida iti parswa, adi ket iti namarswa isu a madaydayaw iti agnanayon. Amen. Makita tayo kakabsatan na. No kasano ti panang balikog ni Satanas iti lubong, panangalilaw na kadagiti tattao, tapno matnagda, ngagdaydayaw iti uray, anya lang nga mapanunot da. Dagiti aramid dagiti imada, sinsinan uleg, an animal, nakarugrugit kakabsat ken nakababaen. Ilawlawag dito yung kakabsat ko ni Salmo, ti may isa kadagiti salmista, dakdakamatin na dito na. Iti Salmo 115, ti manipod iti verse 4, inggana iti 8. Kunan na ditoy. Dagiti di Diyosen, pirak ken balitok. Ti aramid dagiti imima. At damatmatada, hindi da makakita. At dalaplapayag da, di da makangeg. At daagagong da, di da makaangot. At da imima da, di da makaarikap. At da saksaka dangem, di da makapagna. Di da met makapagsao, kadagiti karabukob da. Dagiti mga ramid kadakwada, umasping danto kadakwada. Wen, ken oray si asino, agkammatalek kadakwada. No kitain tayo kakabsat dahito nga pablaak aya, nakababain no kitain tayo. Ken dagiti agar aramid ti kasjay, kasla awan sila nakurang tinakam da. Ta idinto nga isuda ti mangkitikit kadigijay nga kaykayo, batbato, lanlandok, buli, kubre, wano, oray pa'y balitok, wano, pirak. Idinto nga isuda ti mga ramid, wano isuda ti agparamid, aramid da nga pagdaydayawan da. Kausan da iti napipintas, kalpasan na, ikanda iti pinaka templo na, kat pagdaydayawan da. Yan nga kinaubaw kakabsatan na, ngam da ito'y kakabsat. Kapanunutan amin ni Satanas, tapno iti kasta, maalilaw na, ken maguyugoy na dagiti tattao, nga makipasit kuma iti aramid na nga panangalilaw iti lubong. Takilo na nga
panagkamali kakabsat. Nakababain no panunutan tayo. Namin na doon nga napanak ijay banawe, kat dijay, dagiti kakabsat nga ifugaw sa jay, ado ti gagayam ko dijay banawe o dijay lagawe. Nalayang dangag kitikit dagitoy kakabsat. No, kayat mo ti agpakitikit kadakwada, mga laka iti ladawan nga kayat mo. Kalpasan na, ited mo kadakwada. Ibagam no kasano ti kadakkel, di aramiden na. Kalpasan na, agkontrata kayo no mano ti presyo na. Tudingan na no mano nga aldaw, mano nga lawas, no kasano ti kabayag ti panangaramid na. Kahit inton numalpas na, pudno nga maayayo ka. Kas iti dayjay inted mo nga ladawan, kas ti panangaramid na. Adu dagiti tattaong agpapaaramid kadakwada, kadagiti di Diyosen da kakabsat. Dagito'y tininagan ti Biblia, iti di Diyosen. Di Diyosen nga pirak, balitok, kayo, bato, wano niya pa'y man. Kat daytoy kakabsat, saan laeng nga kadagito'y nga panawon no dikit kadagiti ununa na pa'y. Nakabutbuting kakabsat, dagiti paspasamak, kadagiti imununa nga panpanawen. Kaidi nga maiganwat, tinaindaklan unay nga panagdaydayaw kadagiti ladladawan, daytoy tinang parigat ken nang dadael kadagiti adu nga mamati idi. Alain tayo kakabsat ti maysa nga gundaway. Idi nga dagiti tattao ti Dios nakautibo da. Wenno na adipen da babaen ken ni Nabucodonosor nga ari ti Babilonia. Ni Nabucodonosor, maysa nga ari nga dakes unay, nasukir unay, ken nagulib. Itatta, napanunot na kakabsat, nga pagdaydayawen ti suamin nga lubong, iti maysa a panagtitimpuyog. Mabasa na ito yung kakabsat, iti libro ni Daniel, kapitulo 3, manipod iti umuna, ingana ijay, katapusan na, verse 1 to verse 30 da ito, tapno malologan tayo nga naimbaga na. Kastoy ti kuna nakakabsat. Kapitulo 3 ti Daniel, versikulo 1. Ni Ari Nabucodonosor, nangarami diti may sa aladawan abalitok, at alup, innamapulo asiko ti katayag na, innamasiko ti kaakaba na, ijay tanap ti Dura a probinsya ti Babilonia. Dayjay tanap nga Dura kakabsatan na maysa nga kapatagan unay. Alawa nga kapatagan. Pinanunot ni Nabucodonosor nga no makaarami diti maysa nga dakkel unay nga ladawan, babaen iti turay na iti suamin na lubong, mapagrukbab na ti suamin nga tattao iti sangalubungan, iti maysa nga panagtignay, iti ladawan nga iparamid na. Iti kasta, inaramid da dayta nga ladawan nga balitok. No, kitayan tayo kabsat, innamapulo asiko ti katayag na. Innamasiko ti kaakaba na. Kasano ti kaadu nga balitok nga nausar dita. Duman pa'y kasta saan nga problema, tani Isayas kinunana iti Isayas 14:4, ti Babilonia iso tinanagan na iti siyudad nga balitok. Nabaknang unay ti Babilonia. Iso nga po na impakita mat niya po Diyos kenkuha na, iti dayjay tagtagainip na idi, nga lamina nga ti ulo na balitok. Mapantayo dito yung kakabsat na, noan pa'y kinita tayo lang iti pagdarikmat dayjay nga ladawan nga natagtagainip na. Daytoy itatta nga ladawan nga pinaaramid na sa antayam mo no manupulo nga tonelada nga balitok wenno no manugasot nga tonelada nga balitok. Antay met nga naibaga dito no kasano ti kabayag ti pannakaaramid na. Ngem tinasken dito yung kakabsatan na. Dayjay nga ladawan nga impaaramid ni Nabucodonosor nalpas. So, idi nga nalpasen kakabsat, ituloy tayo kastoy ti kunana. Iti versikulo 2. Idin, imbilin ni Ari Nabucodonosor amatipon dagiti panguluwen, diputados ken gobernadores, ukom, tesoreros, konseheros, salipes ken amin pay, ngagtuturay ka dagiti probinsya, tapno umayda iti pannakaisibbo ti ladawan nga impatakder ni Ari Nabucodonosor.
So kitain tayo dito yung kakabsatan na, dahito yung pakdaan ni Nabucodonosor, na awis dagiti suamin nga agtuturay iti lubong, sa di naman nga paset teyanda. Iti pan nakaisibbo, iti panagdaydayaw, iti ladawan nga impatakder ni Nabucodonosor. Iti kasta na aramid dayta. Kat pudno unay nga iti tanap ti Dura, ti probinsya ti Babylonia, no kasanuman ti kalawan na dayta nga tanap, mabalin nga rinibo nga ektarya, mabalin nga adupay, wano bumasbasit, ngam ni Nabucodonosor, nakita na nga dayjay ti kapintasan nga diso nga pakaipatakdiran na. Tapno ni Nabucodonosor, makita na, dagiti suwamin nga tattao nga agdaydayaw iti dayjay, impatakdir na nga ladawan. So dahito iti naibalaag nga iti kasta dagiti panguluwen, diputados ken gobernadores, ukum, konseheros, saripes, ken amin nga agtuturay ka dagiti probinsyas, nagtitipon da iti pan nakaisibbo, tiladawan nga impatakder ni Ari Nabucodonosor. Ket nagtakder da iti sangwanan tiladawan nga impatakder ni Ari Nabucodonosor. No kitain tayo kakabsatan na kasla, no adda tayo kumay ti dayjay nga diso, kasla makita tayo nga dayjay ladawan na nga tuunay, innamapulo nga siku ti katayag na. Kat dagiti tattao, mabalin nga innamasikula ang ti katatayag da, wano nabababapay, sigun dayjay kadadakkel da. Isot gapuna nga, kastaunay nga ta, uray mat dagiti tattao, mabalin nga agragsak da nga ta, unay idi nagragsak da nga ta, wano anya, mabalin nga nagduduma nga kapanunutan, iti dayta nga pan nakakita da. Tati maysa nga mangawis unay kadakwada, na aramid dayta iti purpuro nga balitok. Verse 4, idin tagipakpakdaar, inriyaw na anatbag. Maibilin kada kayo o ilili, nas nasyon ken pagsasao. Nga iti uray anya apanawen, apan nakangagyo iti timok titangguyob, plauta, arpa, sakabutse, salterio. Sinfonya ken amin akita ti musika, agpakleb kayo ken agdaydayaw kayo iti ladawan abalitok nga impatakder ni Ari Nabucodonosor. Kitayin tayo kakabsatan ha. Dahito yung awagas ti panagdaydayaw da, awan ti aniyaman nga balbalikas, basta nun mangagda, dagijay pagtukaran, oray aniya nga timok, ti musika, agpakleb da, ken agdaydayaw da. Saanen nga nasken no sa dino man ti ayanda, oray adayuda, aramiden da dayjay. Malagip ko sa tidubing kami pailaeng, ijay Ilocos Norte, da kami idi ijay Bacarra, Ilocos Norte. Ubingak pa idi, mga 1950s dayjay. Ket no umayon dayjay timok idi kampana ti magmi. Awanan dayjay pagtukaran. Timok ti kampana. Makita nga amin dayjay lalakay, babaket, dayjay natataengan. Makita dayjay nga agparparintumeng da, hami pa maawatan idi, taubing kami. Tatta, uray da kami, ibagada, nga agparintumang kami. Uray sa dinutiyan mi. At dagijay, sumursurot kami nga hami amuti kay papandagijay nga banbanag idi. At amiris ko itan kakabsataya nga dagijay, may sapay laeng dayjay nga epekto, wenno pan nakataginayon, ti panagdaydayaw kadagiti ladladawan. Iti kasta, naaramid nga rod kakabsat sa nga lubungan nga panagdaydayaw iti ladawan. Dahito iti muna nga deklarasyon kakabsat ti sa nga lubungan nga panagdaydayaw iti ladawan. Ngem kastoy kakabsat. Adda dagiti tattao nga naggapo kadagiti Hudyo. Matalek dagitoy. Dagitoy Hudyo, adda nadalos unay nga pamati daken niya po Diyos. Addaan da iti linteg ti pamati. Amuda dagiti pagalagadan ti pamati. Amuda dagiti sangapulo nga bilbilin ti Diyos. Nga isuda dagiti kinalinteg ti pamati. Iso nga kupkupikupan da.
Itata, idi nga naipakdaar dayjay nga bilin, dagito yung lalaki, saan da nga nagtamed, saan da nga nagruknoy, saan da nga nagdaydayaw iti dayjay nga ladawan. Ta iti puso da kakabsat, saan nga may parbeng. Amuda nga kinunan ni Apo Diyos, na di ka mga ramid, iti kinitikita na ladawan na maipaikan ka, urayan niya akatulad tiyadda sa dilangit, sa di nga to. Urayan niya akatulad dito'y daga, wano iti nagtidaga, kat di ka pagserbyan nida. Tasyak ni Hiyo ba Diyos mo, manangi mo na ka Diyos. Ang mga pasarong ka rin, iti kinadakis, dagiti amma, aging ga iti may katlo, ken may kapat, kaya iti kapututan, iti nakda. Amuda da ito yung abilin, ti Diyos agabsat. Katisuda, saan da nga minulitan, dagiti bagbagida, uray pa'y no kastoy, ti bilin ni Nabucodonosor. Mapantayo kakabsat, iti verse 6. Kat siya sino man adi agpakleb kinagdaydayaw, iti daytamot lang nga oras, maitapwak to iti tenga ti sumsumged ken dumardarang nga horno. At dadakilo na kakabsat nga pangta ni Nabucodonosor. No saan ka nga agdaydayaw iti dayta nga ladawan na balitok nga impatakder ni Ari Nabucodonosor, iti dayta mutlaeng nga gundaway ken oras, maitapwak ka iti horno asumsumged na apoy. Nakabutbuteng kakabsat, nakabutbuteng. Ngem dagitoy tallo nga lalaki, nga innaganan ida ni Ari Nabucodonosor na itinagan nga kaldyo. Iso da Sidrak, Misak, and Abdenago. Dagitoy agtutubo da dagitoy nga lalaki nga naggapo iti pannakakautibo idjay Jerusalem. Dagitoy adipen ida ni Nabucodonosor. No man pay addan posisyon da nga nasayaat, saan nga may parbeng kuma nga salungasingen da ti bilin ti Ari. Tanakabutbuteng nga salungasingen ti bilin ti Ari. Ngem dagitoy, daytoy timbagamot laeng ni Apo Jesus, iti Matthew, Kapitulo 10, versikulo 28. Kuna ni Apo Jesus, saan niyo pagbutngan dagiti mamapatay iti bagi? Nga ti kararwa di da mabali na papatayin. Ngam pagbutngan nyo ket di dayay makabalin, amang pukaw iti kararwa ken iti bagi, ijay impyerno. Iti kastangarod kakabsat, dagitoy tallo nga Hudyo, naturid da unay nga nang salungasing iti bilin ni Nabucodonosor. Imbes nga salungasingen dati Diyos aman nakabalinunay, mas nga kinaykayat da nga ni Nabucodonosor ti salungasingen da. Taammo da ken pinanpanunot da. Nga, no agrungsot man ni Nabucodonosor kadakwada, at da Diyos nga pagtaltal kanda nga si bibiyag. Taaddaan da kakabsat iti kinalinteg ti pamati, babayan ka dagiti nasantuan nga bilbilin ti Diyos, kat agtalek da unay, ken kuana, kat pudno nga dayjay inanamaan da, mapasamak. Kapuna kastoy kakabsat, ituloy tayo. Gapu ito daytoy, papantayo iti verse 8. Gapu ito, iti daydimutla apanawin, daduma kadagiti Kaldeos, impadamagda, imasidagda ket indarumda dagiti Hudyos. Simong batda ket kinunada ken Ari Nabucodonosor. O Ari, agbiag ka kuma iti agnanayon. Sika o Ari nangaramid ka iti bilin nga amin a tao a makangeg iti timek ti tangguyob, flauta, arpa sa kabutse. Salterio sinfonya ken amin akita ti musika, agpaklib to ket agdaydayaw iti ladawan a balitok. Ket ti saan nga agpaklib ken agdayaw, maitapwak to iti tenga ti sumsumged ken dumardarang nga horno. At dadaduma a Hudyos, isuda a dinutok mo nga agpangulo kadagiti aramid ti probinsya ti Babilonia. Da Sidrak, Misak, ken Abdenago. Dagitoy alalaki o Ari, saan da ka nga inkan kano? Di da pagserbyan dagiti di Diyos mo, ket di da met agdaydayaw iti ladawan a balitok nga impatakder mo. Dahin tayo kakabsatan na, dagitoy Hudyo, nagtakder da nga si tutured.
Siyempre, no amin nga tattao nga adday ti dayjay lawlaw ti aladawan nga agdaydayaw da, nakapaklub da amin, ket no nakatakder da, dagito nga talo, talaga nga makita. Iti kasta nga rod in darum da nga dago sida. Ket ni Ari Nabucodonosor nagpungtot unay. Iti kasta, pinayaban na, Sidrak, Misak, ken Abednego. Ket denggen tayo kakabsat, ti panagsauna. Papantayo iti verse 13 nga agpababa. Iti kasta ni Nabucodonosor, iti rungsot ken pungtot na, imbilin na amayeg da Sidrak, Misak, ken Abednego. Iti kasta dagitoy alalaki na ipanda iti saklang ti Ari. Kayat ko kabsat nga amirisen nyo dayjay kaslabda tayo iti dayjay nga pasamak napintas unay nga buya da ito. Verse 14. Simmong bat ni Nabucodonosor ket kinunana kadakwada. Pinanggep yu aya o Sidrak, Misak, ken Abednego. Adi kayo agserbi iti Diyos ko, ken di kayo met agdaydayaw iti ladawan na balitok nga impatakder ko. Nagsaludsod nga muna ni Nabucodonosor. Nagsipod na dagiti talo, dinutok na met idang agpangulo kadagiti probinsya. Verse 15, itanga rod, no si sasagana kayo, ano mangegyo titimek titangguyob, plauta, sakabutse, arpa, salterio, sinfonya, ken amin akita ti musika, agpakleb ken nagdaydayaw kayo iti ladawan na balitok na pinaaramid ko, na imbag. Ngem no di kay pagdaydayawan, iti daytamot lang nga oras, maitapwak kayto iti tenga tim maysa nga hurno asumsumged ken dumardarang. Ket si asinon to a Diyos, ti mangisalakan kada kayo, kada gitoy imimak. Ito'y kakabsat. Iti panagpungtot unay ni Nabucodonosor, iti panangbilin na, panangusisa na kada Sidrak, Misak, ken Abednego, na arami din dito'y kakabsat, ti panangkarit na iti Diyos nga si bibiyag. Siya sinon to a Diyos, ti mangisalakan kada kayo, kada giti imimak. Kakabsat, oray si asino nga mailawan ken agduyos unay nga agdayaw ken agserbi kadagiti ladladawan, maysa met laeng kakabsat pan nakikarit da iti Dios. Maysa nga pan nakisubang da ken niya po Dios. Ngem daytoy tinapintas unay kakabsatan na. No adda kada tayo tilinteg ti pammati, ikutan tayo dayjay kaipapanan dayta nga bilin kakabsat. Tati bilin na nga maipaay iti kinalinteg ti pammati, ispalen na tayon to. Kitan tayo ti sungbat dagito nga lalaki. Ni Sidrak, Misak, ken Abednego, simmong batda ket kinunada iti Ari. O Nabucodonosor. Saan na masapol asumungbat kami ken ka ito'y abanag? Verse 17. No kasta, ti Diyos mi, isu a pagserserbian mi, mabalin na kami nga isalakan iti horno a dumardarang ken sumsumged. Kitan tayo ti panagsungbat dagab sa tana. Ket itaimam o Ari, ilapsot na kaminto. Simmong bat dagab sat nga matatag ti sungbat da. Verse 18, ket no saan maipakaam mo kumaken ka o Ari, aday ta Diyos mo, di kam to pagserbian, ken kastamet, di kam to pagdaydayawan, tiladawan, abalitok, ngayon patakder mo. Isaludsod kakabsat ko kastoy, no sika ti adday ti sangwanan ni Nabucodonosor. Ket en publikar na, nga no saan kang agdaydayaw, iti dayta nga ladawan, na patakder na, itinag na ka iti hurnong apoy. Maitured mo kakabsat nga paneknekan nga saan mo nga pulo sa daydayawon dayta babaen ti saan mo nga panagruknoy mabalin nga maaramid mo. No ti pammatim kabsat ko ket adda nga naiparukpok wenno adda nga naibugas dagiti sangapulo nga bilbilin ti Dios nga maipaay iti pannakapatibker mo ken pannakapapigsam iti pammati, mabalin nga matulad mo ni Sidrak, Misak, ken Abednego. Mabalin nga kunaem,
ilapsot nakto ti Diyos ko. Iti da ito nga panagtutungtong da kakabsatan ni Nabucodonosor nagpungtot unay ket imbilin na nga mapapudot ti hurnong apoy iti maminpito nga daras. Iti kasta dagito nga lalaki talong nga Hudyo rinepet da. Rinepet dagiti nababaneg nga soldado ni Nabucodonosor ken dagiti napipigsa. Ket agsipud ta naganat ti bilin ti ari, innala dagito nga tallo nga nakarepet in palapal da ida jay hurnong apoy. Katam mo yun niya tinapasamak. O nakaskas daawa na. Kasto iti kunana. Iti kasta, verse 22, gaputa tibilin ti ari naganat. Kat ti horno napudot unay tigil ayab ti apoy pinatayin na dagiti lalaki anang bagkat kada Sidrak, Misak, ken Abdenago. Kita nyo kakabsatan na. Dito ipailaeng pakitan niya po Diyos no karsano, ti panang balas na, kadagiti tattao nga mangirurumen, kadagiti agtalek unay, kankuana. Dagiti nang bagkat kadakwada, isuda ti natay, isuda ti nauram, ngam dagiti talo nga lalaki, kastoy tinapasamak. Verse 23, kat dagiti talo lalaki, ada Sidrak, Misak, ken Abdenago, nagda asi paparaot iti unag ti hurno asumsumged ken dumardarang. Napadasak kakabsat ti idi anak pay unay nga hangko pay unay mo ti mga asi kadigi jay noan niya manana jay dingdingwen manok karagwon niya man nga nabnabiyag. No adda apoy idi no kayat ko ti agtuno, sparigan ko mamanok, no kasla makatuaam, ke repetam na dyan manuklatan, repetam ti saka na, payak na, tinagmulatan ni dyan ti dumardarang apoy, ket agkulkuli pagpag, agkurkuri paspas, gana nga mataylatan. Kasi lakas dyan kakabsat ti panpanunutin ni Nabucodonosor ken amin nga konseheros na. Ngam dagitoy talo nga lalaki kabsat doon at nagda iti uneg ti hurno nga sumsumged ken dumardarang. Verse 24. Idin ni ari Nabucodonosor nasdaaw ket timmakder a nagdardaras. Isu nagsao ket kinunana kadagiti konseheros na. Saan tayo nga intapwak aya dagiti talo a lalaki asirrepet iteng nga ti apoy? Isuda simmong batda ket kinunada iti ari podno unay o ari. Isusim mong batket kinunana, adtoy. Makitak dagiti upat alalaki abulos amagmagna iti teng nga ti apoy. Ket awan ti donurda. Ket tilanga ti may kapat kas maysa nga anak alalaki dagiti di Diyos. Anyan nga kinembag kakabsatan na. Kitain nyo kakabsat no kasano ti panang tarabay ni Apo Diyos. Kadagiti tattao nga nang italimeng iti pamati da, dayjay kinalintag ti pamati. Nga isudamot lang dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Natungpal dyan sa uni Isayas, dito yung kakabsataya. Ni Isayas kinunana, ti kapitulo 43, versikulo 2. Kunana dito, into no balasiwam dagiti karkarayan, at daaktuken ka. Kaya iti pan nakabalasiw dagiti dandanom di dagan tulayosen. Into no magnaka alumasat iti apoy saan kanto a mapuuran ket di nakamet silmutan ti darang. Apay agsipud tadayjay nang ted iti pamaneknek addaken ka. Dahito iti kunana ni Apo tayo nga Hesukristo. Saan kanto a panawan ket di kanto baybayan. Kinunana ito yung Hebrew chapter 13 verse 5 and 6. Iti kasta mabalin tayo asya asawen at si tatalged. Ti Apo ti tumulong kanyak, jak tuag buteng. Anya ti mabalin nga aramidon ti tao kanyak. Dagito'y kakabsat, ti pinanpandagan dagito'y talo nga Hudyo. Dagito'y ti pinaneknekanda. Agsipod takarin ni Apo Diyos kadakwada daytoy. Nakita tayo nga rod kakabsatan nga, ti maysa nga mamati, nga addaan
iti kinapudno ken kinadalos ti pamati gapu kadagiti bilbilin ni Apo Dios nga salsalimot-mutan na awan to ti anyaman nga peggad kanya na. Agsipod ta isalakan ni Apo Dios dayta. Mangted ken kuana iti pamaneknek nga saan na nga baybayan. Pudno unay dayjay kunana iti Salmo kapitulo 91 versikulo 10 ken 11. Kunana, awan to ti anyaman na dakes sa dumtengken ka. Awan mo ti didigra ang makaasideg to di takalapaw mo. Ta ibaunan to dagiti anheles na nga agaywan ken ka tapno day tasakam saan nga maitib kul iti bato. Wenno adda ka nga si tatalged kadagiti si amin nga gundaway. Daytoy iti napasamak kada si Drak, Misak, ken Abdenago. Kakabsat, saan nga parparbo dayto nga istorya. Mangpaneknek dayto kakabsat nga ti panagdaydayaw kadagiti ladladawan nga kinitikitan awan ti anyaman nga mamaay na. Awan ti anyaman nga magunguna. Napipintas daunay dagitoy. Balbalitok, pirak, dagiti kayo nabungunda ka dagiti balbalitok, naduma-duma. Kalpasan na, kawasan da kadagiti napipintas. Ngem, awan ti anyaman nga anges iti uneg na. Saan mo ta makapagsarita, iti karabukob na. Kakabsat ko? Daytoy nga pasamak, pudno unay nga mangted kumakada tayo. Iti dakkel unay nga kaipapanan ti panangamiris tayo, iti pamati. Tati pamati kakabsat, saan nga pulos nga mabalin nga isina, dagiti nasantuan nga bilbilin ti Diyos. Kuna niya po Jesus mutlaeng iti Juan 14:15, no ayaten dak tong palen niyo dagiti bilbilin ko. Iti dayjay may kadua idi kakabsat nga adal tayo, dayto idi daydi sinaludsod daydi maysa nga manangipalawag iti linteg, sinaludsod na kanya Apo Jesus. Kuna naket manmorsuroan niya ti dakkel a bilin iti linteg. Simungbat ni Apo Jesus, ayatem ti Apo a Diyos mo, iti so amin na pusom, kaniti so amin na kararwam, kaniti so amin nga isip mo. Daytoy kuna na isuti muna ken ti dakkel a bilin. Itatta, kuna na matlayang ditoy na nga no ayaten tayo ti Diyos, tungpalen tayo dagiti bilbilin na. Ket no tungpalen tayo dagitoy, mapaneknekan tayo nga ti pamati tayo na pudno, nadalos, matalek. Ket dayta nga pamati ti mangted kada tayo, iti gundaway nga ti Diyos agaramid kada tayo kadagiti datdatlag. Kas kada si Drak, Misak, ken Abdenago. Makabsat ko, iti may kadwa kaniti udi nga teksto tayo, kuna na iti Apokalipsis 14:12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santo. Nga salimet-mutan da dagiti bilbilin ti Diyos, ken ti pamati ken Jesus. Makita tayo kabsat tayo nga saan nga pulos nga agsina, ti pamati ken dagiti bilbilin ti Diyos. Saan nga mabalin nga pagsinaen ida. Ket ni Apo Jesus kunana matlaeng Juan 12:50, ket amok at ibilin na iso ti biag nga agnanayon. Kakabsat ko, pumakpakadak kada kayo. Sapay lakuma ta dagitoy nga adal ket naimutektekan nyo ken nailanad yu kuma. Ket no adda salsaludsod yu kakabsat, to'y kabsat yu Mario Yadaw, ipatulod yu iti CP number 0915-8493-531. Ulit kakabsat, 0915-8493-531. So, pagkadaakon kada kayo kakabsatan ha, Mario Yadaw. Ngayam jak malipatan nga, ipalagip kada kayo kakabsat, dayjay paborito ko na nga teksto nga isagot ko kada kayo. Sapay kumatad, dan nakamemorya kada kayo na. Iti may kadwa Korinto, kapitulo 13, versikulo 14. Kasto iti ko na. Ti parabor ni Apo Jesu Kristo,
ken ti ayat ti Diyos, ken ti pannakikadkadwa ti Espiritu Santo, adda kuma kada kayo amin. Amen. Amen. Agkararag tayon kakabsat ko. Amaming adda kat sa dilangit, aniyan o Diyos nga panangipakdaar mo, panangipakitam ken panangipaneknek mo, iti ayat mo kada kami, nga mamati ken ka, ken italimeng mi iti pamati mi, dagiti nasantuan nga bilbilin mo. Ama, impakitam noan niya, ti kaipapanan, dagiti nasantuan nga bilbilin mo. Inpakitam kanin paneknek mo, Ama, nga dagiti bilbilin mo, mangisalakan da, o Diyos. Katagyaman kami ken ka, no kasano ti kinarungsot nga sinango da sa Drak, Misak, ken Abdenago, iti sangwanan ken pangngeddeng ni Nabucodonosor idi, adda ken ka Ama tinindaklan unay nga pannakabalin, nga isuda idi addada ni Jehorno nga apoy, adda ni Apo mi nga Hesukristo nga nangadkadwa kadakwada, nangisalakan kadakwada, iti ima ti kinarungsot ni Nabucodonosor ken dagiti konseros na. Agyaman kami unay Ama, ket dagitoy nga pasamak inanamaen mi unay o Dios, nga aramidem met kada kami dagitoy gapu iti pannakaitalimeng mi ken ka iti kinapudno ken kinadalus ti puso mi iti pammati, mainugot iti panangsalimet-met mi kadagiti nasantuan nga bilbilin mo o Dios, isuda nga pammaneknek ti kinalinteg ti pammati mi. Ama, bendisyonam dagiti suamin nga nagdengeg, pabilgem dati kinapudno, ipaawat mo Ama kadakwada dagitoy nga kinapudno, kat no maawatan da Ama, aklunen da kadi kadagiti puspuso da nga mangpatalged iti ayat da, ken pannakaitalimeng da ken ka iti pammati nga saan nga balin-balinen. Bendisyon na amin Apo ida, uray pay dagiti amin nga ayaten da. Agyaman kami unay Apo iti daytoy nga radio station nga aramatemita, tapno may pablaak dagitoy nga wagas ti panagayat mo. Ama, amin nga rod dagitoy, dinawat mi ken ka, tapno pagdaton mi amin ken ka, maipaylaeng iti tanok mo. Ragsak mo, ragom ken liliwam, agpapanpay agnanayonen. Itinagan mo pesos, dinawat mi nga rod dagitoy, ket agyaman kami ken ka. Amen. Amen.